Hey, miene Frind, woo jeit junt daut vondoag? Ekj wia mie eenich vondoag, wull ekj mol mie unja een Schautenboom opp Ieed saten, toom een poa Videos moaken. Un ekj haud dit scheene Buak. Dit woa jie doa aul seenen un daut es sea onjemaklich. Woa jie veleicht aul jeseenen haben opp een Video. Un een sea onjemaklichet Dinkj. Oba ekj treest mie doamet, daut woat nich doarom fa emma sennen. Oba mie kjemt de Tiet lang väa, waut ekj daut doa hab. Oba daut es een Doont. Ekj kaun met aule oppaussen, nich? Oba jo, hia hab ekj wada een sea interessaunten Bibelvarsch jefungen. Un daut woaren wada soone Varsch, jo, daut sent soone Varsch, waut wada väle Menschen woaren met aune Gaul hoaken. Opp Plautdietsch jesajcht. Oba daut es een Doont, waut en miene Bibel jeschräwen es. Daut es Woarheit un daut haft Jesus loten oppschriewen. Un aules, waut von Jesus kjemt, well ekj mie nich mea wäaren von to räden. Soo lang ekj daut weet, waut daut en miene Bibel es, en de Bibel es Woarheit. Un dan mott wie ons selfst noch mol een bät loten trajchtoabeiden. Oba jo, mie wieren dise Varsch sea interessaunt, waut ekj hia jrod läsen deed. 1. Timotäus Kapitel 1, Varsch 7, woa ekj aunfangen. See muchten jieren Lierasch sennen, dee daut Jesaz lieren, horch mol häa. Daut es mank ons dietschet Volkj vondoag noch sea, sea wichtich, waut wie ons dise Varsch mol wudden äwen. Väle, väle dietsche Volkj läft vondoag noch en dise selwje Varsch. See muchten jieren Lierasch sennen, dee daut Jesaz lieren, see weeten oba selfst nich, von waut see räden. Hei, hei, hei. Trurich, nich? Un daut es mank ons dietschet Volkj vondoag dän Dach noch sea oajch. Nich aule, oba väle, väle. See wellen jieren aundre Menschen lieren un biebrinjen, soo un soo motst du. Daut es dit un daut un jant, daut sent onse Räajlen, soo motst du daut. Un wäa emma daut deit, fa dän es dis Varsch. Un see weeten oba nich, von waut see räden, daut wia mie sea wichtich. Un dan wieda Varsch 8. Wie weeten, daut daut Jesaz goot es, wan daut rajcht jebrukt woat. Horch mol häa, waut de 8. Varsch sajcht. Wie weeten, daut daut Jesaz goot es, wan daut rajcht jebrukt woat. Daut es sea wichtich. Sea wichtich. Varsch 9. Wie motten vestonen, daut daut Jesaz nich fa de Jerajchte jejäft es. Horch mol häa. Wie motten vestonen, daut daut Jesaz nich fa de Jerajchte jejäft es. Daut meent soo väl, wan wie ons aun Gott hoolen un aun de Bibel hoolen doonen, dan haft kjeen Mensch Rajcht to sajen, du motst dit, du motst daut, du motst soo un soo sent onse Räajlen, daut un daut motst du dan doonen. Dan läw wie daut Rajchte, dan proow wie daut Rajchte to läwen, wan wie no de Bibel no läwen doonen. Ekj well noch eemol läsen. Wie motten oba vestonen, daut daut Jesaz nich fa de Jerajchte jejäft es, oba fa de Jesazloose un Vebräakja, fa de Gottloose un Sinda, fa de Onheilje un Onreine, fa Mardasch, dee Voda un Mutta ombrinjen, fa dee Hura un soone dee met äa ieejnet Jeschlajcht Schaund driewen. Fa de Kjinjastäla, horch mol. Daut Jesaz es fa de Kjinjastäla. Fa de Kjinjastäla, fa fa Läajna, Läaja, fa dee, dee een schlajchtet Zeichnis jäwen, un fa aules, waut see noch jäajen Gott siene heilje Lia. Un daut wundavolle Evangelium es, waut de selwja Gott mie aunvetrut haft. Horch mol häa. Nu, ekj well junt toroden, läst dit wada selfst en june ieejne Bibel no. Fa de Kjinjastäla, fa de Läajna, un faulschet Zeichnis jäwen, fa dee es daut Jesaz. Nich dee, waut sikj aun Gott hoolen doonen un de Bibel fa äaren GPS han, fa äare Map han. Fa dee es daut Jesaz nich. Daut es, woo ekj dise Varsch vestonen doo. Ekj weet, doa woaren lang nich aule Menschen metstemmen. Daut es opp to junt, ekj well junt bloos Moot moaken. Lot junt von dän Heiljen Jeist leiden. Un dit wia mie hia sea wichtich fa de Kjinjastäla. Un daut es en de latste Tiet aul sea en mien Läwen passieet. Väle Menschen, waut doa spieetich sent äwa mie, dee proowen aule Sorten em Jesaz to doonen. Un met Läajes. Un proowen opp waut doa to brinjen, waut see mie wellen däm Jeltjes fuatnämen. Un daut es krakjt fa soone janja. Daut sent Kjinjastäla. Un ekj well junt aula Moot moaken. Doot junt lieren loten von de Bibel. Nich von mie. Nich von Jake Fair. Doot selfst en june Bibel läsen un studieren. Un dan doot daut aunwenjen, waut de Bibel lieren deit. Nich bloos, oh, dän kaun ekj nich soo rajcht lieden. Un dan woa ekj doonen, soo aus ekj daut fa goot aunseenen doo, ooda soo aus mien Fleesch un Bloot daut fodren deit. No, dan sent wie 100 Prozent faulsch. Dan traft krakjt ons daut. Dan sent wie de Kjinjastäla, dee waut een faulschet Zeichnis jäwen doonen. Un aul dee Dinja, waut doa opp aun. Dan sent wie krakjt de Menschen, waut wie sent daut to de Näakjsten doonen. Un wan wie nich wellen han, waut de Näakjste ons saul, sent daut doonen, dan mott wie de Näakjsten daut uk nich aundoonen. Aus daut kaun ea lota toojeloten woaren von Gott, waut dän janjen daut selwje woat passieren, ooda noch väl mea aus daut. Un ekj kjan kjeen Mensch daut, waut dee wudd soon Derchläwen motten aus ekj mott. Un ekj well junt bloos eene Woarnunk jäwen. Daut es aules en lot junt von dän Heiljen Jeist leiden un uk en june Bibel selfst läsen un studieren. Välmol Dankscheen. Hia ons näakjste Video.